pero me atreví a hablar solamente para darle tranquilidad. Yo sé que Constitución está en un caos, Constitución está con muchos comentarios, con muchas dudas, y por eso me tomé la patudez de venir aquí. La búsqueda sigue, en este momento están en la búsqueda no ha parado, así que terrible, de verdad que para mí es un dolor tremendo también, así que le doy este aviso a la ciudadanía de Constitución, que esté tranquilo, que no perdamos la esperanza y que sigamos buscando a nuestros compañeros. Por favor, la balsa no está en el lugar, no, de verdad que no